Успех любого сценария зависит от актёрской игры. Насколько это получается вынести на сцену и показать, конечно, судить нашему зрителю. Наши актёры стараются для нашего зрителя. Надеемся, что у нас это получается. Ну, Хусен и Зара у нас довольно-таки давно отмеченные актёры. И, как говорится, опять-таки повторюсь, зритель любит и уважает этих актёров и старается, чтобы быть на представлении, где они есть. ХӀара саг цхьацца хӀаманца начӀал долаш хул, из гуш тӀаккха аьттув лаха, ший вахара никъ хьалаца массане вӀаштӀехьадоалац. Таханара программа доакъашхой Дударнаькъан Хьусен, цун цӀен нана Кхортой Зара ца бовзаш хила саг хургвац. Уж бӀаргабайча цар беламе ловзе ролаш дагайохаш наха сакъердам хул, цар дегаш гӀоздахар да аьнна хетташ ба программа турпалхой. ДоккхагӀа дола ирс. Нах декхаш сай харцача чӀоагӀа дезаш вац со хьай. Кулга хьай цу замсаг. Ха яц цу хьо цо яц хабар жуц. Юхьус лата. Авал валил воврсу. Я, хьо штамаш тишо жума, хьо штаму ба. А фу де яхаш цу? Се хьо. Ас хьона со дӀадаллаш до, баьтам ди. Цун меттал. Мат духсу. Я вир хьо. Хьо мар буца, аш бетташ хулийс. Дов ду хьунас. А, дац, дац, хӀама дац хьо. Са мат ду. Рашвет ху дарвай. Уж цу наькъа нийсбалар ший-ший бахьанаш долаш да. МоллагӀа хьа дог делаш, хьо вашаш, хьо латта, уллув латта хьа коллективи, цунца хьа хьадоагӀаш дола хӀара ди да хьа, сакъердаме да хьа, дувзаденна да хьа, атта да хьа, керта чу дажа, цхьа дег чу дажа да хьа аз. Муж бесла хьан е ди хьабелгалдоаккхаргда-кх аз, е дийнахьа чӀоагӀа сакъердам хилар сона аьнна. Сона вац, да, да. Цхьатарра да моцан дедда денаш. Съёмкаш ца йоахаш, дукха цхьацца периодаш хилар, зохк дӀаяьккхача хана саготдора. ХӀана аьлча, 16 шу даьлча, болх беш хьо хьавоагӀаш хилча, из деррига а хьа вахарца, балхаца дувзаденна хилча, саготдалу хьа, из болх безаш хул хьона, из болх дӀабахьа, дӀахо дӀабахьа чам хул хьа. Дунен паргӀато яржарца вай моллагӀа долча хӀаманга хьажа аьттув ба интернете гӀолла. ХӀаьта цар мел дукха къахьийгад из хӀама вӀаштӀехьадоаккхаш, хоаллац. Драмтеатра болхлой берригаш вӀашагӀкхийтта Наьсаре культура цӀагӀа спектакль ловзаеш бар. Цига оаха кхетадир, атта боаца никъ ба цар хьатӀаийцар. Хьусен, сона ховчох хӀанз къаьстта дукхагӀа мел мехкахой йиъ вай. Цу сакъердама хӀамаца безам бола саг а, шун зохк а ца йовзаш саг хургвац, хилла хьо бӀаргавайча а. ЦӀен нана а, цхьан дахча цу зохкача дакъа лоацаш а. Къаьстта из никъ дӀаболабар мишта хиннад хьа дувца вайна? Балха араволча хана йиша вацар со. ТӀаккха хулий хьа школе деша дагӀача хана берий цхьацца ший уйлаш, фантазеш оал-кх цунах. ВоккхагӀа цхьа лётчик хургва со, е космонавт хургва со, цхьа направлени хул-кх цу берий. Дунен тӀа хӀанз из хӀама долаш вацар со. Хиннадац, цхьа, хьа хулий никъ хьалаьца, укх дани гӀоргва-кх со, яьнна. Ситуаци мишта я? Цхьан сайран новкъосташца цхьана вӀашагӀкхийтта дагӀаш тхьоадир, зӀамига йодаш кастинг я аьнна. ТӀаккха Хьусен, ваха везар хьо цига, аьнна. Я, бахьа ма вахача, тӀаккха са мишта да? Оамал хулий сага, хьадеш деза хӀама откладывать деш, кхоана дергдар аз, тӀаккха дергдар аз ма. Са из доацаш, Ӏуйранна со хьаотташ, сразу сай керчан хьал ала, хьалвера со кастинге воагӀа. Хьалвена Зовтан Мадина яр, кӀал цунца къамаьл даь. ТӀаккха цхьа баснеш, цхьа стихотворенеш, цхьа хӀамаш еза аьнна, задание денна чудахийтар тхо. Финах деш хана йодагӀа да шоана. Юхавир. Оттадаь ха хьакхаьчача юхавенав со, е Ӏомадаь стих яц, е басне яц, цхьа хӀама яц, цхьа байташ, хӀамаш Ӏомаде еза яхаш бар уж. Хьадувцале, фу яхар аз? Ну, фу я Ӏомадаьр, хӀама Ӏомаяьяц, аьлар аз. Мишта Ӏомаяьяц, иштта Ӏомаяьяц. Фу де венав, аьлар. ТӀаккха цунна аьлар аз, иштта балха аравала венав со, аьнна. Вот участие дакъа лаца юкъе хила. Хьавел со цу, аьнна, дӀачувигар репетиционный зал яр. Цу чу цхьа песня локхаш ва, шоллагӀвар халхо оалаш ва, кхоалаш цӀи, цхьа болх цхьа бодаш. ТӀаккха фу де вӀаштӀехьадергда хьа, аьлар. ТӀаккха песня локх. Жизни локхаяц, аьлар аз, из са дац, аьлар. Халхо оал сона хац, аьлар аз. ТӀаккха фу де венав хьо, аьлар. Дела вац, сона ма дина, аьлар аз, бакъ ма ва, аьлар. Бигда, аьлар, телефон хьатӀавола, гӀо хьай номер йита из вож, аьлар. Номер йита, со чувогӀар. Да, ши-кхо бутт баьннача гӀоллани Зангиев Руслана телефон тера со. Зоккхача мо лица? Зоккхача болх беш вар из, иштта вий хьо, аьлар, ва, аьлар аз. Хьусен вий, ва. Цхьа йоккха сюжет я тха «Аьрзоки». Иштта лоамарой безаш. Аха. Кхо лоамаро ва, призывникаш ба уж, арме дӀабехаш. Иштта цу юкъе, иштта кхоалагӀа хьаволаш, иштта цхьа сюжет йоаккхаш, вокхо воагӀаргвий хьо. ВоагӀаргва, аьлар аз. ТӀаккха хьатӀавола, аьлар, иштта цу адреса. ХьагӀов сона, аьлар аз, хиннав со цига. Хьалвена, хала хинна, отснять яь, и из уже блок, шоай кийчъяь, выпуск кийчъеш яр цар из. Из первый са хинна йола сюжет я, эггара хьалхара аз яьккхар. Кхо призывник ва, Зангиев Руслан я, со я, Гайсанов Султан я, иштта цу юкъе долаш. Иштта дӀаболабелар-кх из болх. ТӀаккха цига болх бу, кхо-диъ шу даьнначул тӀехьагӀа мара со деша ваханзар. Со ишколе ягӀача хана, массахана журналист хургья со, оалар аз, телевидене болх хургья, журналист хургья. Иштта актёр болх хоржаргба аьнна уйла хиннаяц, амма бакъда ловзаяь ролаш. Со шоллагӀа классе дӀачуваьлча, хӀаьта цу хана са хьалхара роль йоккха сага роль яр. Цу хана денз хӀара мероприятех участвовать деш, цу хана денз тайп-тайпара ролаш ловзаеш хьаенай, 11 класс яьккхалца. Ийс класс яьккхачул тӀехьагӀа итталагӀча со ягӀача хана яр со театре хьа. Цу хана иштта эрсий аьннадале хобби оал из, иштта хетар из, ну, иштта цхьан шин шера болх а баь, иштта тӀаккха дӀахо сай, дӀахо деша этта, иштта професси выбрать яь кхычахьа дӀагӀоргья-кх аьнна. Бакъда дего дӀамехкданзар. Кхыча беса хьахилар из, цу театре Ӏийр со, цунца безам чу а баха, из болх безабелар. Из хьалхара хьо хьаена, хӀанзара, хьалхара хьо хьаена хадагӀа болх, из ди мишта нийсделар хьа, болх хьаэцар мишта хилар хьа, дувце. ДагадоагӀа яр. Аз ма аллара, итталагӀча классе яр со, хӀанз дагадоагӀац сона хьанна пьеса яр, цхьа спектакль яр тха ишколе, мероприяти. ТӀаккха вай телевидени яр цига. Цига Харсиева Аза яхаш корреспондент яр. Цу спектаклех ловзаш со бӀаргаейна, аз роль ловзаеш. Цо хьатӀаена аьлар сога иштта, «Зоккхилг» яхаш, младшем составе, цу чу набираться деш, кастинге йодаш, иштта яха езар хьо аьнна. Иштта цо из алара, бакъахьа я-кх со яхача аьнна, яхар со хьажа. Со цига яхача Шанхоева Ася яр режиссёр. Цо кӀезига къамаьл даь соца, из цу хана цхьа фаьлг бар, Марфуша, Морозко. Из фаьлг оттабеш яр из, цу чу Марфуша яр. Из роль елар сона, цо текст хьа а денна, из ловзе вӀаштӀехьадергдий хьа аьлар. Да, да, аьлар аз, из кӀезига из эгӀар дола хӀама чӀоагӀа вӀаштӀехьадоалаш яр со. Цу хана из хьаена ди да из со, цхьаккха кастинг, кхы хӀама пройти ца деш, цо из роль хьаена, цу хана денз дӀадахар-кх из, шоллагӀча дийнахьа хьаена из, гӀалгӀай меттала перевод яь бар из фаьлг. ГӀалгӀай мотт сона цу хана геттара дика ховра. Иштта из аз читка яь, из аз сай роль Ӏойийшача, из геттара раьза а хинна. Из хьалхара роль яр Марфуша цу чура. Иштта дӀабахар-кх са болх дӀахо. Актёраш мукъа болча хана Хьусена нах Зарех лаьца йистхила сутара хулар. Берригаш цхьан цӀагӀара нах санна шийла барт болаш я цар тоаба. Зара хьалха сона Люся, я фанатела с Зарой, бакъдар аьлча, дий, цхьа хоза хетар сона цо играть деш. А запоминаешь из всех актёров, первый взгляд утра, Зара цига юкъе яле аьнна хеташ хьежаш со, бакъдар аьлча. Ну, я прямо говорю то, что есть. Аз фу саг я хой хьона? Ше хьаттала вокх дӀачакхдоаккхаш, ше де доацар де дац оалаш, цхьа хулий цхьа, что чётко в рамках. Зареца со йовзар мишта хилар, со балха яр. ТӀаккха Зарас, ший йиӀигца енаяр цига Зара. ТӀаккха цо аьлар сога, иштта хьо мо болхло дика хургьяр тхона аьнна. ЦаӀ шозза Амир Пугоевца баьхка-баьхка, йийхар со чай волча болх бе аьнна шоашца. Зара дукха хӀамана новкъостал даьд сона, дукха хӀамана хулий, она советовала мне, подсказывала, что правильно, что нет. ТӀаккха Зара дукха езаш, зрителя ховш ма дий вай Зара, дукха езаш. Зара аьлча, тхо дерригаш играть деш доахкаш, Зара аьлча, деррига цӀогӀарча ма хилац зала чу. Из деррига цо ше хьабаьккха безам ба-кх из, аьнна хет сона, зрителашка. ТӀаккха Хьусена сона иштта кхы чӀоагӀа вовзаш вац, хӀанз тӀехьа тӀайоагӀаш йола Фатима Асхабовна, наша, то есть мой преподаватель и режиссёр. Цунца йолаш йола спектакль я хӀанз оттаеш йола «Берза цӀог» яхаш. Каста ариг йолаш. Цу чу играть деш ва тхоца Хьусен, Заре цӀен да. Иштта вайзав сона Хьусен. Хьусен, Зара аьнна хет сона, йиша-воша санна, цхьа чӀоагӀа шел тара болаш, оамал тара йолаш, цхьа эздий ши саг ба уж. Сона дукха еза Зара. Йиша санна дукха еза сона Зара. Зарайга бийсанна тохе, ийрча тохе, телефон теха, шийна движа дукха новкъостал хаьттача, ший могаш дола хӀамах новкъостал дергдолаш я. Цхьа момент дагайоагӀа сона, тха выезд дар от молодёжного театра. Сцена зӀамига яр, и наӀ хьайийлла латтача тӀехьашка ворхӀ саг латтар тхо. Нийсса укхаза латта везаш вар тхо, дӀаваха хьаваха моттиг йоацаш. ТӀаккха Зара Ӏоара яьнна, тӀехьашка гӀолла зала гӀолла дӀашка яьнна, дехьа гӀолла дӀа хьаена, Ӏохайна-хайна тхога йийлаш хьахьежаш латтар тхо. ТӀаккха метта дола моттиг йоацаш латташ да Зарайга дӀахьежаш, Зара йийлаш тхо снимать деш латт. Кура йоах цунна, аьлар аз, шоай йийле моттиг я дий, цхьа кӀалхаръяла моттиг я, дика чӀоагӀа, хоза чӀоагӀа, аьлар аз. Зарай цхьа дукха белам хулар тха, цунца тхо дӀадувцалча, вал сайца мишта хул. Цо хьаоалаш дош нагахь оале, дийцар юха дувце, первый раз дувц, шоана хоза дувц, сакъердаме дувц. Аз хьона жалоба даьд. Фу жалоба да? Сабар, сабар, сабар. Цхьаккха жалоба езаш яц. Хьай фамили хьаал сона. Паспорт яр ма яхий? Яхий. Язъеча тайпара или хозача тайпара? Хозача тайпара. Язъеча тайпара хоц. Язъ мишта хой хьона? Через чёрточку. Через маленькую чёрточку. Паспорт цӀен-нанага да. ЦӀен-нана устнанна цхьана сикка мегӀай хьогба. По заграничному паспорту. Кхийттарий хьо? Ой, я кхийттар. Дика болх ба. Укхаза дац кхы ца кхетий хьо? Доллар вий хьо? Хьо тӀехьа вел! Со хьайна кхехьа лораволаш дар де йоц. Стоп! Де йоц, со воацаш. Хьавале да, хьа! Хьавале! Актёр хила вай мехка атта дац, къаьстта Ӏадатах хир ца болаш, наха сакъердам бе. Из да цар керттера шоашта хьалхашка оттаду декхараш. Хьусена Зарас каст-каста дакъа лоац тайп-тайпарча мероприятешка, программашка. Цига тӀехьа наха салоӀам бе аьттув боал цар. Можно ли бить жену, йоах? Если любить рисковать, жену бить можно. Это просто ответ марка, да. А по сути, ну зачем? Зачем бить? Тебе что, жить надоело? И всё. Логично, или аш тӀехьа. Вадрал чӀоагӀа вале, етт мегаргья. Вадрал чӀоагӀа веце, положени дика яц. Так, дӀахо вопрос да. Керда сценка кийчъеча хана оаз йохийташ цӀагӀа цхьана деший оаш, йоах? Дер дешаш. Оаха меттала тха лоалахоша дешаш тхоца. Бакъда яхача, укхун оаз мел дешаш еце хоадаш яц. Сцена тӀа цхьан шо даьлча, йоах, шун дикагӀа ловзар малагӀа ва? НачӀал малагӀа шун лакхагӀа да? НачӀал тахан тӀехьа шун ца хой. Просто Ӏа сайга сен хьаян тахан дӀаяхас. Малав дика ловзар? Валлахь, из телехьежархоша хьа ца аьлча тӀехьа ховргдац, а то. Ховргдац. Ну, сай чӀоагӀа ала со вахьаргвац, чукхаьчачул тӀехьа хетаргья, положени дика хургьяц. Ну, хетаргья, хьайра чӀоагӀа ховргья вай. Телехьежархошта тӀадут вай из хаттар, ахар хьааддолаш, дикагӀа мала ловз. ЦӀенде бег боахаш Зарас, так, истий роль ловзача хана дега Ӏоткъам хулий хьона? Со хетаргвий хьо из наха? Хилац. ХӀана аьлча наха хов из йохьаргйоацилга, со футтар ве. Или со вохьаргвоацилга со футтар ве, хӀама ала. МоллагӀа волча актёра аьттув болаш хӀама дац сакъердаме, драматически ролаш цхьатарра дика кхоачашъе. Хьусена Зарай оамалах дакъа да, нахаца таьӀа ца хилар, из вайна гуш доах цунца болх беш нах. Зара хӀанз кӀезига тӀехьа мара хьатӀаензар тхо балха, укх драмтеатре. А Хьусен вола тхоца балха дика ха я. Мишта да из, массайтта постановка хиннай тха, в основном тха мел йолаш постановкаш вайнаьха меттала я. Есть классика европейская, есть русская драматургия, так, вай гӀалгӀай драматургия оттаю. Так, есть комедии, есть трагедии, юкъе долаш, цхьана болх лелабу. Сона бале, цар цхьана болх бе атта хиннад. Хьусенаца болх беш атта хиннад, партнёрство оал цунах. Сценически образа Ӏа болх беш хилар, хӀанз партнёрство оал цунах, чувство партнёрства цӀа. Цхьавола саг хул хӀанз, мел чӀоагӀа дика актёр вале, цунца болх бе ха долаш. ФуннагӀа мара Ӏа ца дир, хьа цунца контакт хьахилац хьа цунца. Чувство партнёрства да из. Хийла нийслу хӀанз хьай по образу, хьай текст ма йий хьа, хьай Ӏомаяь. ТӀаккха, соответственно, хьай роль доагӀаш да. Хийла даже хьо из, именно из ши-кхо дош дистале, из путать де, дӀаала дезаш, дӀакхетаве везаш, хьа партнёр дӀакхетаргволаш, хьона из дисталга импровизаци оал цунах, смысл сохранить де, хийла из дош цунах дӀатоха дезаш, из дӀакхетаргволаш. Цудухьа цо атта хиннад Хьусенца болх бе, Зарайца болх бе атта хиннад, хӀанз оаха отташ спектакль да, хӀанз репетицеш я тха. Тоже вайцига хьекха спектакль да из, Дала гешт долда, Сузукиева Эсета, Эсета пьеса яр из, «Бордий зама» яхаш. ТӀаккха цу спектакле да тхо цхьана дена, Хьусен вац цига, тхо цхьа Зара я цига. Зара ший, кроме работы, хӀанз, вообще шоаш, кроме работы, хӀанз, обычно вай хӀанз вахара лаьца дена, атта нах ба дена, вайнаьха оамал йолаш ба, гӀулакх, эздел долаш ба. ТӀаккха балхара дар балха ма дий хьа, тӀаккха балхара дар ду аз кхы а дена, в обыденной жизни наха юкъе вай цхьа хӀама мел леладу вай, йистхилар, дикан мотт вар а дена, дукха хӀама доагӀа вай. Телевизионный версеш, комедийный, дукха болх ма лелабаьбий цу шинне хӀанз. Цхьан хана аз лелабаьча санна. ТӀаккха цу чу комедийный жанраш цхьан хинна яле, ну, трагеди йолча метте трагеди ловзаргйолаш ба хьона. Вайнаьха долаш ма дий из. ТӀаккха вайнаьха саг сам по себе. Вай этикет хьадоагӀаш да-кх из дукха хана денз, нахаца тарвала хари, наьха оамал хари, наьха мотт хари. ХӀама сагах доале, цунца атта хургда. ТӀаккха наьха оамал ховш ба, наьха мотт ховш ба, нахаца гӀулакх леладе ховш ба, гӀулакх кхеташ ба. Цхьаболча даьша-ноаношта бакъахьа хет дезал шоай ларагӀа дӀабахар. ХӀаьта таханарча программа турпалхоша цу хаттарах шоай кхетам ба. КӀаьнкий да тха. ТӀаккха из бӀенара доагӀашехьа, ховш хул оале, хургдола хьазилг. КӀаьнк вац, хьахетаргахьа, цо из никъ ца лаца мег, из кӀезига оамалах, кӀезига кӀаьдагӀа ва, амма бакъда йиӀиг, кхоалагӀча классе дешагӀа из, из хӀанз, из болх безаш, хӀанз тхо царна репетици хьаеча геттара сакъердалуш укх театре, тӀаккха хӀанз Инстаграм, ну, хӀанз уж соцсетеш ма йий вайна чӀоагӀа яьржа. Цу чу кӀезига видео яккха, иштта Ӏочутасса чам болаш, из цхьа хӀама царна чӀоагӀа чам болаш я. Нагахьа санна цар чам хуле, цу наькъа тӀа дӀабаха. Тхоашта могаш дола гӀо-новкъостал а да тахан вай къаманна, вай Ӏадатах, вай динагахьа а духьал боацаш из никъ хуле, из цӀена дӀахьош никъ хуле, новкъостал а да, со духьал яц, хӀана аьлча, шийна дего харжа никъ бахьа беза да. Тахан ца безаш бола оаха царга цхьа никъ хьатӀаийста, оаха царга цхьа болх дийша дийшта, цхьа болх царна дӀабелча, царна дега из безаш ца хуле, хьахилац из болх. Цох во болхло а хул цох, мишта оал цох, профессионал своего дела хилац-кх цох, эрсий меттала из аьлча. Цудухьа дега безаш хила беза из болх. Нагахьа санна царна безаш из бале, тхоашта мога новкъостал оаха дергда царна. Дала аьнна. Наха везар Далла веза оалаш да. Дукхача наха Дударнаькъан дезал хозача дешашта хьехабеш кӀезига хазацар. ХӀаьта программа дӀаязъеча хана мара сона байза беце а, хоза йистхиларца, къамаьлах атта хиларца дег чу божаш нах уж болга шеко йисанзар. Аьттув хилча хӀанз санна сакъердамца кхы а дукха сценкаш оттае.